Хуҫасӑр йытӑсем урамсенче чупса ҫӳрени ҫынсене пӑшӑрхантарать. Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, ветеринарсем ку ыйтӑва тӗрлӗ майпа татса пама тӑрӑшнӑ. Анчах та ыйту ҫав-ҫавах ҫивӗч. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарта килсӗр йытӑсем валли усрав ҫурчӗ уҫӑлӗ. Тӑватураллӑ туссен усрав ҫуртне малтан ҫӳп-ҫап тӑкнӑ вырӑнта хӑпартнӑ. Унччен кунта уйрӑм ҫынсем, строительство фирмисем ӑпӑр-тапӑр килсе тӑкнӑ. Паллах, вырӑна йӗркене кӗртме ҫӑмӑлах пулман, анчах та пуҫӑннӑ ӗҫе вӗҫне ҫитерес тенӗ. Халӗ кунта килсӗр 30-35 тата инҫе ҫула кайнӑ хуҫисемсӗр юлнӑ 15-18 йытӑ пурӑнма пултарать. Вӗсене кунта ҫӑвӗҫ, тасатӗҫ, виҫӗ хутчен апат ҫитерӗҫ. Хуларан, хуларан бюджетран пӗр пус та уйрӑлман. Вот усӑм хозим вӑйӗпе ҫакна строить тунӑ. Да, ну, ҫӗрне панӑ ӗнтӗ, этот ҫӗр участокне выделять туса панӑ. А так укҫа строить тума, кухня содержать тума пӗр пус та укҫа выделять туман. Пирӗн пус спецавто хозяйство пур, унтан параҫ питание, ҫак итсен содержать тума ҫакӑнта. Приюта илнӗ йытӑсене хуҫа тупса пама ятарлӑ сайт уҫӗҫ. Унта вӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсене вырнаҫтарӗҫ. Ҫак ӗҫе йӗркелекенӗ Михаил Видовский. Вӑл хӑй те килӗнче виҫӗ йытӑ усрать. Командировкӑна е канма кайнӑ чухне тӑватӑ ураллӑ тусӗсене ниҫта хӑварма ҫукки ӑна аптратса ҫитернӗ. Ҫавӑнпа та вӑл приют уҫса хӑйӗн валли те, ҫынсем валли те усӑ тунӑ тесе шутлать. Хальлӗхе хӑна ҫуртӗнче икӗ йытӑ пурӑнать. Вӗсене кунта командировкӑна кайнӑ хуҫи хӑварнӑ. Ҫитес вӑхӑтра кушаксем валли те хӑна ҫурчӗ уҫасшӑн. Усрав ҫуртӗнче ветеринар та ӗҫлӗ. Вӑл йытӑпа кушаксен сывлӑхне сӑнаса тӑрӗ. Йытӑсемпе калаҫма пӗлме ветеринарсемпе калаҫатпӑр. Вӗсем пулӑшнипе вӗсемпе общий тупатпӑр пуль тесе шутлатпӑр. Гостиница аталанса пырсан килти йытӑсем валли вырӑнсем тата ӳстерсе пыратпӑр. Паянхи куна приюта хута яма 2 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫитес вӑхӑтра хӑна ҫуртне газ, электричество кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫӑва тухиччен йытӑсем валли дрессировка лаптӑкне уҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.